Bonswar zot tou, nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 4 Zen. Annou toudswit pas lo bann pwen prensipal sa bilten. Tanto dan bilten, lasosyasyon One Voice ki reprezant bann viktim leksplozyon CCCL ki ti arive le 7 Desanm 2023, in dir ki zot pe al met zafer an kour, sa apre ki bann manm in deside pour termin tou negosyasyon ek gouvernman pour le moman. Lasanble Nasyonal i aprouv en mosyon kont labi zanfan ki in dir pe ogmante dan pei. Touzour dan sesyon travay Lasanble Nasyonal sa semenn, Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki bann reform dan sistenm ledikasyon ki'n propoze i anliny avek norm enternasyonal. Osi dan bilten tanto, Lotorite Lasante Piblik i met lanfaz lo bann pratik an se ki konsern manze pour ki lasante dimoun pa ganny afekte, sa dan kad Lazournen Enternasyonal pour Sekirite Manze. Jacqueline Morel, en zenn avek en kondisyon lasante, prezant Prezidan Ramkalawan avek enn son travay lar. Bilten an detay aprezan, lasosyasyon One Voice in dir ki zot in termin tou negosyasyon ek gouvernman pour le moman e ki zot pe al fer en laplikasyon an kour aprezan. Me sa pa vedir ki zot pa ouver pour okenn negosyasyon alavenir. One Voice i lasosyasyon ki reprezant bann viktim leksplozyon CCCL ki ti arive le 7 Desanm 2023. One Voice ti fer sa deklarasyon dan en konferans lapres yer apremidi ansanm avek zot reprezantan legal Basile Roireau. 18 mwan apre ki leksplozyon in arive CCCL, negosyasyon ant gouvernman, CCCL ek bann viktim pe aprezan pran en lot direksyon. Sa i vin apre ki One Voice ti dir dan en kominike lapres ki zot in termin tou negosyasyon pour konpansasyon bann viktim. Sa lasosyasyon in dir ki zot dan prosesis pour konmans en laplikasyon legal. Lakour Angle in fer bann lord kot ou kapab demann bann lenformasyon, menm avan ou konmans en case an kour, ou al ou demann lenformasyon kont bann dimoun, ouswa bann parti ki ou krwar i annan serten lenformasyon ki kapab asiste ou dan ou case. I annan bann kondisyon ki ou bezwen satisfy, e nou, nou pou al dan sa la. Enn bann kondisyon se ki sa parti inosaman in kapab get involved dan sa wrongdoing. Sa parti i annan lenformasyon, i annan lenformasyon ki kapab asiste sa dimoun ki pe rod sa lenformasyon, dan sa ka i pour One Voice, e more specifically bann viktim ki manm One Voice, pour nou bout prezant en case devan lakour. Posibleman, en case an kour pou annan plis ki en defandan. CCCL definitivman pou en defandan, nou krwar i kler pour dir pou en defandan, me nou, nou krwar pou annan lezot parti ki pou defandan apard CCCL. Sete an Novanm lannen pase ki gouvernman e CCCL ti zwenn avek bann viktim leksplozyon pour en negosyasyon. Lide se pour kree en fon pour pey konpansasyon bann viktim. E pour sa, CCCL ti pou bezwen repran son loperasyon pour kapab kontribye dan sa fon. Dan en interview ki SBC ti fer semenn pase avek Minis Derjacques, i ti fer resorti ki annan en lekipman ki CCCL pe fer vini pour kas ros san servi leksplozyon e ki en lesey pou fer Praslin. Praslin ros pa parey avek Mahé. E nou ti menm propoze ki ler pou fer sa trial, pou bezwen en master blaster, pou bezwen annan lapolis, bann dimoun konsernen, SFRSA, DRMD or whatever ki mannyer i apele, DRDM, ki pou bezwen prezan. Akoz zot ki bann expert, zot ki pou bezwen konfirmen avek en approval, en master blaster dan sa prezans, dan sa moman. Ki mannyer ou pou kapab la i monte i dir avek nou, i pe al fer trial Praslin. Me dan meeting ki nou tou nou ti agree se pou vin fer sa trial lo Mahé, pa Praslin. Lasosyasyon One Voice i reprezant selman bann rezidan ki viktim leksplozyon e pa biznes. I annan 495 manm anrezistre avek sa lasosyasyon. Letan zot ti pran laparol, Bernadette Gontier e Anne-Marie Colette ti fer resorti ki zot mank serten lenformasyon. Pour nou kapab al dan negosyasyon avek gouvernman, nou osi nou pou bezwen annan sa ki mwan dan mon term mon dir beneficiaries, bann kantite dimoun ki pou ganny peye konpansasyon. So nou osi nou ti bezwen en model pour nou kapab travay lo la. E nou, akoz nou pe rod sa lenformasyon, se ki nou osi tou nou, dan nou kote, nou pou bezwen konnen apepre sa larzan ki zot pe propoze, ki mannyer i pral ganny distribye. Ou war? Si ou pe dir nou i annan, sepa, dizon 10 milyon. Me 10 milyon, ki mannyer ou pral donn sa, reparti sa larzan avek, dizon, 500, 600 dimoun? Reprezantan legal in fer resorti ki pour CCCL vin an operasyon, i enportan ki bann viktim i konnen egzakteman ki ti arive sa swar. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in dir ki bann reform dan sistenm ledikasyon ki'n propoze i an liny avek norm enternasyonal. Minis Valentin ti pe koz dan Lasanble Nasyonal yer, kot in fer en deklarasyon lo nouvo sistenm dan bann lekol segonder, e la nou pe koz lekol lo Mahé. I ti azoute ki lentansyon gouvernman se pour kree en progranm ledikasyon modern e relevan e ki a ed lekonomi Sesel e kree en sistenm ki konparab avek lezot pei. Dan son prezantasyon devan Lasanble Nasyonal yer, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti koz lo bann diferan lekol segonder Mahé e zot diferan nivo ki zot pou ansennyen. An dot mo, pou annan lekol segonder ki pou ansenny lo nivo lower secondary, middle secondary e de lezot lo nivo upper secondary. Bann reform ki Minis Valentin ti anonse devan Lasanble Nasyonal ti osi konsern progranm letid ki swa akademik oubyen vokasyonnel e teknik. Anba sa nouvo laranzman, en etidyan i a ganny sans fer zot IGCSE dan S3 e S4. Dan tou le de groupman lekol, akademik ouswa vokasyonnel teknik, etidyan pou ganny sans fer zot IGCSE dan size akademik e dan bann size teknik tel ki lagrikiltir, biznes, tourism, travel, etsetera, depandan lo progranm ki bann spesyalis i a definir. Apre 2 an dan middle secondary school, tou etidyan ki kalifye pou ganny en sertifika avek kad kalifikasyon nasyonal nivo 2, sa ki nou apel the SNQF Level 2 School Leaving Certificate. Sa sertifika pou sertifye nivo konpetans bann etidyan baze lo zot swa size, leksperyans travay, osi byen ki bann aktivite ekstraskoler. Nou pou apre kapab swazir, zot pou apre kapab, pardon, zot pou apre kapab swazir en lanplwa oubyen bouz dan trwazyenm letap nivo segonder respektif, ouswa dan en sant profesyonnel e pli tar dan en liniversite. En etidyan ki konmans son middle secondary dan en lekol vokasyonnel teknik, i pou kapab bouz dan en akademik si son lentere i sanze e son abilite i evolye. E sa sanzman pou byensir vice versa. Minis Valentin in dir ki reentegre nivo A-levels dan sistenm segonder i anliny avek sistenm enternasyonal. In fer remarke ki trwa lekol prive isi pe deza swiv sa menm sistenm. Dan sa de lekol akademik pou annan mwens distraksyon e plis konpetisyon pozitiv, parey lekol ekselans, me dan en nouvo format. An plis, bann ansenyan pou vin pli spesyalize e dedye zot letan zis avek bann etidyan akademik san bezwen partaz zot lentansyon avek bann etidyan ki annan lezot lentere. Minis Valentin ti dir ki anba nouvo sistenm, etidyan TVET pa pou santi zot anba presyon e kit sistenm boner. Okontrer, zot pou kapab reste dan lekol pour plis letan, ganny sipor e konsantre lo zot formasyon. Depi S2, zot pou ganny ekspoze avek devlopman konpetans de baz e en progranm letid pli relevan, enkli konpetans digital avek mikro-sertifikasyon pour lanplwa. Atraver progresyon, zot pou ganny 3 lannen preparasyon solid pour antre dan sant profesyonnel oubyen dan lanplwa. Zot pa pou bezwen an konpetisyon direk avek etidyan akademik pour antre dan sistenm ledikasyon tersyer. E Minis Valentin ti dir ki lentansyon gouvernman se pour kree en progranm ledikasyon modern e relevan ki anliny avek demann lekonomi lokal e osi en ledikasyon standar. Touzour dan son sesyon travay sa semenn, Lasanble Nasyonal in a linanimite eksprim sok ek lakoler anver bann ka labi zanfan ki pe ogmante dan pei e bann manm in eksprim zot senpati anver bann viktim. Zot pe demann tou bann agreser pour sanz zot konportman e zot in osi eksprim zot sipor anver bann lazans ki pe lit kont sa fleo. Sa atraver en mosyon ki manm proporsyonnel parti LDS, Gérard Bijou, ti prezante yer apremidi. Deba lo sa mosyon in kontinyen ozordi bomaten kot bann manm tou le de parti in eksprim zot sipor. E ler ti'n ariv ler pour vote, tou le 30 manm ki ti prezan ti vot an faver sa mosyon. Sa Lasanble i eksprim sok avek lakoler vizavi logmantasyon dan labi zanfan ki pe ogmante dan Sesel e pe demann bann agreser pour reviz zot konportman. Sa Lasanble i osi senpatiz avek tou bann viktim e siport tou lazans konsernen ki pe travay pour lit kont sa sikatris dan nou sosyete. Msye Speaker, mon'n anmenn sa mosyon devan Lasanble apre ki mon ti soke pour antann e menm vwar dan nouvel lo SBC statistik lo bann labi zanfan pour sa dernyen lannen. Sa ti pandan lazournen bann travayer sosyal. Labi zanfan pe kontinyelman ogmante ler ou konpar pour sa de dernyen lannen. Dapre rapor servis sosyal, pour lannen 2024, ti annan 413 nouvo ka ki ti ganny raporte. Ladan, Msye Speaker, 145 ti labi fizik e 137 ti labi seksyel. Si nou konpar sa avek 2023, kot ti annan 138 labi fizik e 119 labi seksyel, nou vwar ki'n annan en ogmantasyon 7 ka pour labi fizik e 18 ka pour labi seksyel. Msye Speaker, parey mon'n dir, sa bann sif i sokan pour sa kantite lenformasyon, ledikasyon ki nou gannyen, mon demande si sa i vreman sa ki nou bezwen dan nou sosyete. Pour mwan, e mon asire pour lezot manm, nou konsider sa koman bann aksyon imoral e degoutan. Sa bann pov zanfan pa merit sa bann atrosite. Msye Speaker, mon le osi koz osi lo devwar e responsabilite paran oubyen bann gardyen sa bann zanfan. Pran zot responsabilite pour zot konnen kote ki zot met zot zanfan. Parler ou tande ki en zanfan in ganny abize, ler sa zanfan in al kot en manm fanmir pros, oubyen kot zanmi sa paran, ou menm kot zot paren oubyen marenn. Ou zanfan nepli an sekirite, menm kot fanmir oubyen zanmi. E mon kapab al pli lwen pour dir ki menm kot ou lakour, ou zanfan pa an sekirite. Alors bann paran, vin pli atantif avek ou zanfan, get byen si napa okenn siny labi e pa reste silans. Konnen a sak moman kote ou zanfan i ete e ki i pe fer. Pour sa bann abizer ki laplipar letan i bann zonm, mon annan sa pour dir zot, silvouple, asize e fer en refleksyon lo zot konportman. En zonm i sipoze sa enn ki'n ganny met lo later pour protez bann ki vilnerab e inosan. E sa se bann zanfan. Me ou vwar ki zot menm zot ki abiz bann zanfan. Pour mwan, i fer mwan onte ler mon get sa bann atrosite ki pran plezir abiz lezot. Parfwa sa i vin koman labi fizik, osi seksyel. Sa bann viktim i pa zis fiy, me osi bann garson, e zot souvan reste an silans. E sa ti anfet osi premye mosyon par manm proporsyonnel LDS Gérard Bijoux, en mosyon segonde par manm elekte Perseverance, Desheila Bastienne. Annou swiv aprezan en pti pe deba lo sa mosyon e konklizyon par loter mosyon. Mon leker i lour, mon leker i brize, mon ranpli avek latristes e lakoler ler mon war nou bezwen adres sa fleo ki pe briz lavenir nou zanfan, ki touf lespwar, ki detri lavenir sa bann pli pti inosan. Labi zanfan pa zis statistik lo papye. I en soufrans ki nou pa kapab inyore. Nou pa kapab reste silans ler nou zanfan pe viv dan lafreyer, ler zot linosans pe ganny vyole, ler zot desten ki merit ranpli avek larm lazwa pe ganny ranplase par larm douler. Se nou responsabilite, nou devwar, nou devwar moral pour protez zot. Sa konsern i en konsern tre serye. I en konsern ki tous bokou, bokou nou sitwayen. E byensir, letan loter mosyon i dir ki sa Lasanble i osi senpatiz avek tou bann viktim e siport bann lazans ki pe fer tou dan en fason ou en lot pour zot kapab lit kont sa sikatris ki byensir i afekte bokou nou sitwayen Seselwa. Me par kont, lo konmansman wording, letan loter mosyon i demande pour bann agreser pour reviz zot konportman. Petet mon ava sizere olye dir reviz, nou dir arete. Arete ek sa kalite konportman. I annan zanfan ki'n perdi lavi dan sa bann konteks parey. Statistik ki la devan mwan, mon pe regarde, sa i sa ki'n raporte. Nou konnen i plis ki sa. I annan ki ganny toufe. Akoz parfwa serten fanmir i annan serten pride, i pa anvi met sa keksoz ofe an piblik. I montre ou sa. E in arive, in arive nou'n war sa. So, ankor enn fwa, i malere. Letan ou tann en zanfan anba laz in ganny abize, i tonm ansent tou, e menm i annan ki ganny enfekte ek maladi. So, ou kapab pa konpran pour dir son lavenir in deza, i pa ankor grandi, i pe ganny brize, i pe ganny tromatize. E i pa akseptab bann keksoz koumsa. E mwan, pour mwan, ler ou pe get serten bann santans ki ganny pase parfwa, eski i rezonnab? Souvandfwa, letan en zanfan i ganny abize, son paran i kanmi, zot onte. Alor souvandfwa i annan bann zanfan ki zot soufer dan silans, parski son papa, son manman pa oule ki sa i al deor. Dimoun pou koz lo la, dimoun pou riy nou, ki dimoun pou dir lo nou? E sa zanfan li, i soufer dan silans, akoz lenz sal pa sipoze lav kot lorloz, me sipoze lav antre nou fanmir e nou zaksyon i reste antre nou. Sel pti konsey, nou bezwen ekout nou zanfan. Fatige, tar, i annan en keksoz i pe dir nou. Si i pa dir ek ou, i pou al dir ek en dimoun dan semen. Nou'n ganny en bon deba e mon apresye tou bann keksoz ki'n ganny dir dan Lasanble par toulede kote latab, e mon a remersi zot pour sa. Nou'n dekrir diferan form labi e tou i en douler lo sa zanfan, nou kominote e nou pei. Alors, mon dakor avek zot ki nou tou nou devret donn en koudmen. Depi gouvernman, parey mon'n dir, bann lenstitisyon, bann lazans, bann leaders dan kominote e kominote li menm. Nou bezwen zwenn ansanm pour protez nou bann zanfan. I vre par ler nou konman paran, nou bezwen kit nou zanfan akoz nou bezwen al travay. Sirtou bann paran ki travay lotel aswar, bann manman tousel. Nou bezwen en landrwa pour kit nou zanfan, nou anmenn swa kot en paran, kot nou bann granparan, tonton e tantin. Be anmenmtan, letan nou pe fer sa, nou bezwen fer sir ki nou gete lekel sa bann dimoun ki frekant sa landrwa kot nou kit nou zanfan. I byen nou konnen, akoz nou konnen avek nou problenm sibstans, drog, lalkol, i kapab enterfer dan sa landrwa kot nou pe kit nou zanfan, e se la kot nou zanfan i ganny abize. Alors, annou regard en pti pe dan sa direksyon. Bilten i kontinyen, nou bouz lo Praslin. I annan en legzibisyon 2 zour dan car park ladministrasyon distrik Baie Ste Anne Praslin pour edik dimoun lo bann bon pratik ki annan pour fer avek manze. Sa bann pratik i baze lo bann lenformasyon syantifik pour fer sir ki sa ki dimoun i konsonmen pa afekte zot lasante. Sa legzibisyon i dan kad Lazournen Enternasyonal pour Sekirite Manze. Parmi bann keksoz ki Lotorite Lasante Piblik in anmennen dan en legzibisyon ki pe fer dan parking ladministrasyon distrik Baie Ste Anne Praslin, i en mikroskop ki ganny servi pour vwar si i annan bann keksoz parey bakteri oubyen mwazi ki pa sipoze dan manze. Sa i akoz zot afekte lasante. I akoz sa bann lekipman ek tes syantifik ki Lotorite Lasante Piblik i kapab idantifye akoz e dan ki fason manze i afekte lasante. E lasyans an aksyon i tenm Lazournen Enternasyonal Sekirite Manze. Lasyans li menm li, i ede pour kapab detekte bann hazard dan manze, tel parey bakteri, bann kemikal, bann allergens. E osi kapab ed nou pour nou kapab set bann standar, bann regilasyon pour protez public health. Se bann reserser, bann syantis zot menm ki fer sa bann resers e zot compile sa bann advice, sa bann konsey, sa bann good practices ki zot share avek food business operators dan lendistri manze. I osi annan en masin ki servi lalimyer iltravyole ki endike si en dimoun pe netway son lanmen an antye oubyen si i annan bout ki pe manke. I annan en pti likid pour pas antye dan lanmen avan met lanmen dan sa masin. Si sa likid i ganny dan tou zwe lanmen, lanmen pou vin ble an antye letan i pou dan masin. Me si i annan bout ki pa vin ble, sa i en lendikasyon ki petet letan en dimoun i lav son lanmen oubyen pas sanitizer, i annan bann landrwa kot lanmen pe reste sal, ki swa dan bann zwe zong ek zwe ledwa oubyen menm gro pous. E sa i eksplike akoz defwa de dimoun i manz menm manze, me zis enn ki malad apre. Annan defwa i petet sa manze in ganny byen prepare anba bon kondisyon, me selman parey nou pe dir, nou servi nou lanmen pour nou manze, en? E lo nou lanmen i deza annan bakteri ki deza la, ouswa bann mikrob ki deza la. Me kan ki fer nou malad, se ler i ariv dan bann landrwa kot i pa sipoze, savedir dan nou labous, ouswa dan nou lekor. Ki nou vwar ler i annan de dimoun petet ki'n manz menm manze, in ganny prepare dan menm landrwa, nou war pour dir enn ant sa de dimoun, enn in fer son lizyenn lanmen avan in manze, sa lot i pa'n fer. Akoz kontaminasyon i partou, i kapab lo sirfas kot ou'n met ou bwat manze, i kapab lo sa plastik, i kapab lo sa kwiyer, si pa'n ganny netwaye, me selman lizyenn lanmen is the key pour kapab redwir sa bann maladi ki vini atraver manze avek lanmen sal. Lezot keksoz ki dimoun pe ganny endike lo la dan sa legzibisyon i pour lir lenstriksyon ki ekri lo lanbalaz bann manze konsernan ki mannyer pour store li pour ki reste bon pour sa dire letan ki i sipoze. Konnen ki mannyer nou pou store li, si i devret dan fridge, nou gard li dan fridge. Si i devret dan en deep freezer, nou gard li dan en deep freezer. Menm ler nou fer nou shopping osi, nou bezwen fer atansyon. Parski si nou aste en manze in a frozen state, and then nou walk around avek li dan lavil, ok, i ganny sa debalansman tanperatir. E apre, once nou ariv dan lakour, swa son lannmen, ler nou pou al kwi, nou war pour dir in spoil. Tanperatir ki bann manze i ganny garde dan laboutik osi i vreman enportan. Me i annan serten boutikye ki tenny zot fridge oubyen freezer dan aswar, en pratik ki pa dapre standar lasante. Nou'n menm fer sorti bann standard letters in the past, kot nou'n donn the final warning bann boutikye ki pe fer sa. Akoz sa i kontribye pour afekte sa prodwi. Freeze li, defrost li, i degrad son quality. E bokou fwa letan nou aste, nou war pour dir lavyann in gate. So, sa i pa en keksoz ki nou aksepte. Si i annan boutikye, marsan ki pe fer sa, nou pou pran mezir tre serye avek zot, akoz nou'n fini donn zot dernyen warning. Sa legzibisyon pou kontinyen demen e dat ki lemonn i selebre Lazournen Enternasyonal pour Sekirite Manze i tou le 7 Zen. Prezidan Wavel Ramkalawan in resevwar en travay lar avek zenn artis pralinwa Jacqueline Morel. Jacqueline i soufer avek en kondisyon medikal ki fer li difisil pour travay malgre ki i annan son sertifika pos-segonder. Zenn artis pralinwa Jacqueline Morel in prezant Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan avek enn son morso lar. Sa in letan ki li avek son manman ti zwenn avek Prezidan State House. Jacqueline i fer lar abstri avek bolpenn e i ti antre dan lar a tre zenn az e dir ki i'n vreman apresye zwenn avek Prezidan pour li kapab promouvwar son lar. Parey mon'n koz mon problenm, parey difikilte bolpenn isi, kad, papye, bann keksoz koumsa ki vreman manke dan pei, kot mwan mon bezwen fer vini pour mwan menm. En pti pe sa lentere dan lar, lar abstri parey ou pe dir. Kot sorti? Well, sa i en don ki Bondye in donn mwan. Kot depi rafal lekol, mon ti pe fer sa kalite lar, kot avan mon ti pe desin ek kreyon, kot mon manman toultan ti donn mwan en papye, ti dir mwan pour pa disturb laklas, zis pran mon papye, mon kreyon, desinen. Kot ler mon'n konmans fer sa kalite lar, kot bann manrmay in vin fer par group, kot mon ti asize kot latab, zot in apresye, kot ler mon ti fini lekol, mon ti menm ganny demande pour vin teach konman en art teacher. Kot mon dir, sa letan mon pa ti ankor pare pour mon fer bann keksoz koumsa. Jacqueline i soufer avek en kondisyon ki apel focal epilepsy. Me malgre sa, in lekol ziska lo nivo pos-segonder avek en kalifikasyon dan air conditioning and refrigeration. Son manman, Dolores Morel, i dir ki in annan bokou difikilte, me Jacqueline e fanmir antye in kapab sirmonte. Jacqueline en zanfan ki'n ne byen, me selman a laz 13 mwan i ti ankor pe breastfeed, i ti arive ki i ti ganny en sok avek en lisyen, kot i ti dan lebra son papa, e son lebra ek son likou ti reste bouze. Kot ler nou ti al lopital, i dir nou koumsa, in donn li latizann epilepsi, ti napa lot latizann pour donn li ankor. Be sa ti kontinyen, kontinyen, kot mon ti discontinue, mwan menm mwan mon ti sorti lopital. E mon ti anmenn li Moris, nou ti ganny bon pedyat. Menm Moris ti napa latizann pour donn li, ti bezwen fer vini sorti La Réunion. E sa lebra ti arete deswit. In go on, in nobou al lekol, selman tou keksoz ti ganny fer tar. I ti slow, difisil pour li ganny lanplwa stab, akoz toultan in bezwen annan de dimoun ek li. E son spesyalis ti donn li en papye ki i bezwen sa dimoun, be dan travay in difisil pour li. Mwan konman en paran, in fer 22 laplikasyon travay, kot parfwa mwan, i pa'n kapab ranpli form, i sorti dan mwan, mon pli pour li, mon fer li anmennen. I pa'n fasil, nou'n ale all along, be i annan difikilte ki in rankontre kot harassment in arive dan travay, i fer mal annan ler dimoun ou pa konn li, pe dir ou koumsa, be ki mete lo sa board? I dir ou koumsa, be ou annan en sertifika, ou pa konn li? I pa normal, ou war. Tou resaman, Jacqueline ti osi lo Bonzour Sesel, kot in koz lo son parkour menm. Avek bokou kouler, byensir, i atiran, me selman letan ou go deep inside sa tablo, ou pou vwar ki kominikasyon ou pe pase. Jacqueline i dir ki son plan se pour kontinyen promouvwar son lar e i deza pe koze avek Creative Seychelles e Konsey Nasyonal pour Lar e Lartizana, NACC. Bann ners ki'n pas plizyer lannen pran swen avek lezot, in aprezan zot tou ganny rekonnet. Anfet, sa ti byen aktivite ki Lasosyasyon Ners Sesel, NAS, in fer kot zot in rasanble bann ners ki'n pran zot retret pour rekonnet zot kontribisyon dan sosyete. Dan sa, dan kad Lazournen Enternasyonal bann Ners ki tonm le 12 Me. Sa levennman pa ti zis pour rann zot omaz pour zot servis, me i osi pour zot koz lo bann zistwar ki form parti zot profesyon konman ners. Si ou ti ganny sa loportinite pour retourn dan lepase, eski ou ti pou swazir ners konman ou profesyon ankor? Yes! Se dan en lespri rekonesans ki bann ners retrete in rasanble dan en aktivite otour en pti tas dite, en aktivite ki Lasosyasyon Ners Sesel, NAS, in organize dan kad Lazournen Enternasyonal bann Ners ki selebre globalman le 12 Me. Sa selebrasyon in fer resorti lenportans pour rekonnet langazman san ses e osi kree lespas pour partaz bann zistwar personnel ki defini lavi en ners. Bokou partisipan ti reflesir lo zot leksperyans, pran swen avek pasyan, gid bann zenn ners e temwanny evolisyon swen lasante. Mon ti konmans nursing in 1978. Mon'n fer 45 an dan servis. Mon'n kontan tou mon letap mwan, en, me selman mon'n pli kontan letap ki mon ti pe train konman en pediatric nurse. So ler mon'n spesyalize konman en pediatric nurse, mon'n vreman apresye travay avek zanfan. E mon krwar se sa osi ki'n devlop mon lentere pour mon annan sa rapor avek bann etidyan ler zot in vin lo practice. Ki sa dan li menm, apre ki mon ti'n fini mon premye degre, mon ti deside pour mon al travay ek lekol konman en nurse instructor. So mon parkour ek lekol, sa ki vreman pous mwan, se ki letan mon war mon bann etidyan ki ti annan difikilte, mon'n kapab travay ek zot e zot in arive successful dan zot training. E la, ozordi, ler mon pe regarde parey sa bann ki dan lasal, konmsi mon vreman apresye war bann nurse ki'n pas dan mon lanmen, e mon kontan war zot pe kontinyen devlope. Pour 42 an, mon'n deservi nurse. I ti mon premye travay. E mon vreman zwaye mon'n ariv mon laretret akoz mon'n donn tou, mon'n fer course training pour bann dimoun aze. E mon ti atas sa lanmour pour zot. Kot at the end of the day, mon'n egzekit mon bann vizyon, misyon ki mon ti annan pour asire ki bann dimoun aze i ganny en servis de ot kalite, e mon'n akonpli mon misyon. E mon bann kliyan, zot vreman satisfe, menm lafanmir, kot zot zwenn mwan, zot dir mwan shapo, e sa i rann mwan ere dan mon lavi toulezour. Pour ou vin en nurse, fodre ou annan lanmour, ou annan devosyon, ou annan pasyans, ou annan tolerans, ou annan tou. E mon pe ankouraz bann zenn, bann nurse ozordi, bann fitir nurse, pour devlop sa karyer lanmour, konpasyon, e kontinyen agrandi zot konesans, pa reste zis avek sa ki zot in deza gannyen, devlop zot lekor, fer resers, pour zot kapab viv avek sanzman e enplimant bann servis dapre sanzman ki pe arive. E se sa zot pou vin sa nurse ki zot anvi vini demen. Tony Joubert, byen koni konman Raspik, ti osi prezan pour rann omaz bann ners retrete avek en poem. Dan lannwit pli fernwar, dekore avek panik, pwisans zot vokasyon in kit zot for pour partaz zot lanmour a enn a lot. Les mwan dekrir zot konman en lavwa dous, en lanmen ki donn swen, en leker kalm ki donn lespwar. Pandan son diskour, Prezidan NAS, Rhonda Bika, in donn en mesaz lapresyasyon pour bann ners ki ti prezan pour fer zot rapel sa bon lenpak ki zot annan lo nou sistenm lasante e kominote an zeneral. I vre nou pa mansyonn li ase souvan, me nou rekonnet zot konpasyon, nou rekonnet zot lasazes, nou rekonnet zot rezilyans ki'n kit en lanprent ki pa pou zanmen efase dan kominote ners Sesel. An plis, zot kontribisyon anver lavansman lasosyasyon i vreman enn ki remarkab. E pour anmenn plis lazwa antre zot, Minis pour Lakaz e Later, Billy Rangasamy, e son madanm in fer en performans sipriz. Demen, le 5 Zen, i Lazournen Mondyal Lanvironnman. Lanfaz sa lannen i lo met en lafen avek polisyon plastik, enn bann defi lanvironnman global ki bezwen latansyon irzan. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Minis responsab lanvironnman, Flavien Joubert, in fer remarke ki pei pe fer bokou zefor pour adres problenm plastik. I annan plizyer lannen depi ki lalwa ki kontrol litilizasyon plastik in ganny entrodwir isi, e Minis Joubert in reafirm langazman son minister pour kontinyen rod bann fason inovatif e efektiv pour adres salte plastik, sirtou kont servi bann plastik ki pa neseser oubyen bann ki kree danze lo lanvironnman. Minis Joubert in dir ki i annan lalwa ki pe ganny revize, ki pou ganny entrodwir nouvo restriksyon lo plastik dan pei. E la Minis Joubert in anonse ki apartir Zen lannen prosenn pou annan en ban total lo bann bwat takeaway an plastik. In osi dir ki lentansyon gouvernman se pour fer ki La Digue i vin en zil san plastik, anliny avek son vizyon pour fer La Digue vin kapital lanvironnman mondyal. E pour fer rapel ki ankor dan 2 mwan, pou annan en konferans mondyal ki pou enkli partisipasyon Sesel pour kontinyen diskisyon lo devlopman en trete global lo plastik e finaliz son bann priyorite, lobzektif e prensip. En trete ki pou adres prodiksyon plastik e fason ki i ganny servi e zere avek bi anpes, redwir ou menm elimin polisyon plastik. Demen, le 5 Zen, i osi Lazournen Enternasyonal Lalit kont Lapes Ilegal, lapes ki pa ganny raporte e ki pa ganny kontrole. Bann aktivite ki Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in dir i en menas serye pour nou lendistri lapes e konpromi soutenabilite lonterm losean. Dan son mesaz pour sa lazournen, Minis Ferrari in fer remarke ki isi Sesel, nou pran sa menas serye e pran bann aksyon ki neseser. In dir ki tou bann lazans ki ranforsi lalwa pe travay sanses pour detekte e osi dekouraz e elimin bann aktivite, e la in felisit zot pour zot devouman e profesyonalizm, e osi in felisit bann lezot endividi responsab ki raport sa bann aktivite ilegal. Me in dir ki toudmenm, ki lalwa avek patrol tousel pa pou rezoud sa bann problenm. In dir ki vre soutenabilite i depan lo langazman tou dimoun e ki lalit kont lapes ilegal i pa raporte e pa kontrole, i en responsabilite partaze. Minis Lapes ek Lekonomi Ble i alor pe demann nou tou pour lapes e pran e konsonm bann prodwi lanmer dan en fason responsab e soutenab. Bann avoka ladefans i dir ki prosekisyon pa'n devwal tou lenformasyon. Zot dir ki i annan lenformasyon ki zot pe rode, ki pou ranforsi zot pozisyon e afebli pozisyon prosekisyon. Premye akize dan zafer zarm ek prevansyon terorizm, Mukesh Valabhji, ti yer dir ki tou prezidan apre ansyen prezidan France Albert René ti konnen ki i annan zarm ki'n antre dan pei e ki i annan en armri kot son rezidans Mont Blanc. Yer, Msye Valabhji ti prodwi levidans ki'n annan kominikasyon ant SPDF ek lotorite airport pour ganny permisyon pour les en avyon ki pe anmenn zarm apoze an 2004. E ozordi, avoka ladefans in dir ankour ki zot in ganny kominikasyon avek en ansyen zofisye etranze ki ti pe fer lanket pour Komisyon Antikoripsyon, ACCS, Patrick Humphrey, ki'n dir ki swadizan ti annan en rankont ant gouvernman ek ACCS le 11 Novanm 2021, avan ki lafouy ti fer 7 zour apre. E pour zot, sa i vedir ki Prezidan Ramkalawan ek ACCS ti konnen davans ki ti annan armri laba avan ki lafouy i fer. Alor zot in demann lakour pour fer en lord ki prosekisyon i donn zot oubyen al rod bann lenformasyon ki zot bezwen, tel ki detay sa swadizan miting ant gouvernman ek ACCS. Prosekisyon ti reponn ki zot in devwal tou lenformasyon ki zot annan e ki zot napa okenn dokiman ki, si prezante, pou afebli zot pozisyon e ranforsi sa ki pour ladefans. E napa levidans konkret pour zot al rod sa ki avoka ladefans pe demande. E la Sef Ziz ti dir ki ladefans napa ase lenformasyon ek levidans pour li ziz an faver zot demann. E touzour bomaten, Msye Valabhji ti donn detay lo letan ansyen Prezidan René ti aprouv lenportasyon sa kargezon zarm, ti demann li pour prepar landrwa pour armri kot son rezidans, e letan zofisye SPDF ti vin anmenn kes ek plastik zarm. E ti napa sesyon apremidi akoz Sef Ziz pa'n kapab ankour pour rezon personnel. Biro Mer lavil in dir ki bi sa kanpanny pour touy lera dan lavil Victoria se pour gard lanvironnman prop, an sekirite e pli izyenik pour byennet tou dimoun, enkli bann viziter. Dan en kominike ki in anvoy nou, Biro Mer lavil in dir ki zot in vwar bann konsern ki piblik in eksprimen sirtou atraver medya sosyal konsernan serten zwazo e osi zannimo eran ki'n mor. In dir ki i pa lentansyon sa kanpanny pour detri okenn lezot zannimo e ki i ti pe selman target popilasyon lera ki pe kontinyen ogmante dan lavil. Biro Mer lavil in dir ki se bann teknisyen kalifye sorti Lotorite Lasante Piblik, lasosyasyon ki kontrol pes e osi Departman Lagrikiltir ki ti pe met sa bann pwazon e pe swiv bann prosedir strik. I dir ki pwazon lera ti ganny mete selman dan bann trou e pa pe ganny kraze avek e melanze avek okenn lezot manze, par egzanp diri, kontrerman avek sa ki pe ganny dir par serten medya. Nou'n demann Biro Mer lavil en interview pour li koz lo sa sitiasyon, me in prefere anvoy nou en kominike lapres. E se avek sa ki bilten i terminen. Mersi byen pour ki'n swiv. Pas en tre, tre bonn sware.